"Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala, qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Alun dibuek Adam, ambo lah sudah 2000 tahun dahulu ambo daripado Adam, nan kecek Nabi Muhammad, tapi nur samato-mato. Di ma latak nur itu? Di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang ditonton oleh malaikat Jibril sebelum nur itu manjadi Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi sarrafal anam bisahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami maulidin hawa syarafan wa fadla. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Dihormati kepada alim dan ulama, imam khatib, bila dan maulana, sarato labai pagawai. Kemudian, pembina Masjid Jami' Satari, baik Curup, Arga Makmur, Katahun, Air Moring, seluruhnya ambo hormati. Kemudian pemuka adat, pemuka syarak, termasuk di dalamnyo dubalang jo panglimo jo manti pagawai adat. Parik dalam pagarang kokoh nan tahu cadiak pandai nan arih bijaksano. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, ataupun rantiang ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai, sarato eriang dengan gendiang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Kemudian para urang siak, yaitunyo yang akan membaca zikir Sarafal Anam basamo kami dari Padang Pariaman, Sumatera Barat, kito hormati. Alhamdulillah hadir bersama kita pada malam ini, dan seluruh para pemuda nan capek kaki nan ringan tangan. Capek kaki indak panaruah, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, ati suci mukonyo janiah, nan baumpamo cincin di kalingkiang. Panyapuik dagang nan jauah, panyosong panggilan tibo, pambakik batang tarandam, palawan onjak manusia di ateh dunia. Baitu juo para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu lambang anak gadih Minangkabau yang bernamo perempuan ramo-ramo. Baapo sipaik ramo-ramo? Awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka tacakau, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kaligaman. Inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan, bakatiko mangko kalua, basamo mangkonyo nampak. Batandang bukan sumbarang batandang, batandang ka halai banang, bamain bukan sumbarang bamain, bamain ka sari bungo. Kemudian, yang sangat-sangat dihormati para ibu-ibu, sajak mulai mungkin patang sampai tadi ambo caliak, memang serius di dapua, maunyian tungku, sagala macam, seluruhnyo ndak bisa terlaksana tanpa dengan ikut campur para ibu-ibu selaku induak-induak bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Nan iduik tampek baraza, nan mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo kito yang hadir pado malam kini ambo hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil. Sampai saat ini, nikmat Allah selalu menyertai kita. Kan iyo nak? Dapek jo kito basuo, iduik jo awak baru sampai kini. Urang nan tuo dari awak lah banyak nan mati. Ado nan mudo dari awak, tapi nan sampai aja tun lah mati lo. Namun awak, alhamdulillah, sampai kini masih dapek menikmati hidup dan kehidupan. Masih dapat beribadah kepada Allah. Masih bisa berzikir kepada Allah. Itu tandonyo nikmat Allah menyertai kito. Contoh syukur ko baa? Simpang Ampek suko mananti, Padang Tujuah mangko pinaga. Ubek lakek pinyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Tu basyukur namo itu. Jan tupo kacang pado kulik. Kemudian salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disuruah dek Allah kito sumbayang. Nan Allah tu bana ndak panah sumbayang doh. Sabab inyo nan Tuhan. Disuruah dek Allah kito berzikir. Nan Allah tu ndak ado berzikir doh. Apo nan ka disabuik nan Tuhan tu bana inyo. Tapi disuruah dek Allah kito berselawat, inyo lebih dahuluan berselawat daripado kito. Tu kalabihan selawat. Lihat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat Allah berselawat ke Nabi. Allah nan mambuek Nabi, lai namuah berselawat ke Nabi. Padahal, a untuangnyo dek Allah tu. Indak nak Allah berselawat, nan Allah tu Tuhan je nyo. Banyak nak Allah berselawat, nan Allah tu ndak ka dapek pahalo gai doh. Sia magiah pahalo? Jadi Allah panggil kita, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi, ucapkan salam dengan sempurna. Kok awak bersalawat ke Nabi, sakali jadinyo, sallallahu biha alaihi asyarah. Allah bersalawat kapado kito 10 kali. Kemudian, wa hutta anhu asyara sayyi'at, dicampakkan doso 10. Kemudian, wa rufi'a lahu asyara darajat, diangkek derajat 10. Sakali salawat, 30 dapek dek awak. Kan banyak untuangnyo tu, ndak? Batua anok jo baa ko? Bauntuang namo itu rugi? Kan lai tu. Ko sajak tadi takah tu manjawab, tantu capek urusan salasai. Terlena. Baa mako terlena? Mandanga kaji salawat ko. Ah, ko terlena, baco nalah salawat dulu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti, kito mandapat syafaat dari Rasulullah. Kito nan tibo ko rancana iyo ka masuak sarugo sado e ko. Iyo rancana. Ndak ado baniaik ka masuak narako. Singgah di narako sabanta. Jadi taruih ka sarugo tu nyo. Walaupun tingga nan sumbayang. Jadi, seluruh manusia ko baniaik ka masuak sarugo. Tapi tolong ditampuah jalannyo. Jan sampai rancana ka sarugo, tapi mandaftar ka narako. Tu ndak ka tibo awak dah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelum pengajian diteruskan, ambo maminta maaf terlebih dahulu kepada ibu bapak, teman saudara. Mana tahu di dalam pengajian ado tersinggung perasaan ibu bapak dek ambo, walaupun kita berjauhan. Baa dek kito? Lai diagiah ambo maaf? Alhamdulillah. Sampai sudah tantu bakecek ambo jo lai nak. Ambo kalah kanai maaf hanyo. Alah. Alhamdulillah. Eto awak alah sudah. Nabi Muhammad tu ibu bapak, baliau adalah nabi yang sangat mulia. Sainggo galanyo anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Lah ado lahia di siko ko? Anak tongga baradiak banyak, lai ado di siko? Ah, ko kalabiahan Nabi. Baa anak tongga baradiak banyak? Bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad badiri, antah ko jangan kito samo duduak. Iyo banyak adiaknyo. Ah, bakecek urang tukang salawaik, harus dikaji, dikumbalian. Anak lah urang, yo Bukik Tinggi, andaklah pai ka muko-muko, andaklah pai ka muko-muko. Kalau dikaji pakaro diri, kalimah Allah samato-mato. Kalimah Allah samato-mato. Kalau lai duduak awak dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha illallah, yo banyak adiaknyo. Anak tungga baradiak banyak. Anak bungsu kakak dari nan tuo. Baa bungsu baliau, memang baliaulah nabi yang terakhir. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudahnya. Khatamun nubuwah, penutup segala nabi. Tapi kakak dari nan tuo. Sia nan paliang tuo, Pak? Adam. Baa kakak e Nabi? Caliak rawi nan kaduo dalam kitab Syarafal Anam, Nabi Muhammad pernah bersabda, a nan kecek Nabi, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala, qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Alun dibuek Adam ambo lah sudah 2000 tahun dahulu ambo daripado Adam, nan kecek Nabi Muhammad, tapi nur samato-mato. Di ma latak nur itu? Di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang ditonton oleh malaikat Jibril sebelum nur itu manjadi Nabi Muhammad. Ako kaji. Di kampo tanah Adam jadi, kecek Nabi, "Lamma khalaqallahu ta'ala Adam, alqa zalikan nura fi tinatih." Takalo Adam dijadikan Allah dari tanah, Allah jatuhkan nur itu ka dakek tanah ka jadi Adam, manompanglah ambo di tanah ko tadi, kecek Muhammad, tapi masih nur samato-mato. Macam-macam tanah diambiak. Ado nan tanah kuniang, tu mangko ado bantuak kito nan kuniang. Ado nan tanah sirah, tu mangko ado kuniang kamerah-merahan bagai bantuaknyo. Ado tanahnyo nan itam, tu bantuak lingkitang ge bantuak e. Itam e. Ado tanah e agak kulabu, tu nan agak kaijau-ijauan bantuak kulik e. Ado tanah e nan sadang elok, mako mah takah ambo ko contoh e. Kayo sadang elok nah tanah ko nah. Iyolah ciek, Pak, alih mah sanang lo ati ambo. Alhamdulillah. Jadi mah, dibuek patuang Adam, lah sudah balatakan patuang ko di sarugo. Lai bamato, tapi alun maliek. Lai batalingo, alun mandanga. Lah sudah balidah, tapi indak pandai bakato. Lai baurek, tapi indak ado bakudarat. Lai bahati, indak bakandak jo bapanganak. Lai nyo babantuak, tapi indak iduik. Baa? Patuang samato-mato. Tulah nan tubuahnyo. Kok dikaji api angin aia tanah, mati ianyo. Tagak. Allah nyatokan rahasionyo, tajali roh Allah di tubuah Adam, mangko nyato sipaik nan tujuah, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, iduiklah Adam ko tadi. Nyato di diri, babakeh tibo di urek, bakudaraik Adam bisa bajalan. Babakeh tibo di mato, mancaliak Adam basar namonyo. Babakeh tibo di talingo, mandanga Adam samak namonyo. Babakeh tibo di lidah, bakato Adam kalam namonyo. Kok iyo lidah nan bakato, sajak tadi Adam lah balidah, baa mangko ndak bisa mangecek? Kok iyo mato nan maliek, sajak tadi mato Adam lah sudah, baa mangko nyo ndak maliek? Kok iyo talingo nan mandanga, sajak tadi Adam lai batalingo, batonyo ndak mandanga. Di siko kumbali kapado kaji awak, walaupun sacaro nyato awak nan mamakainyo, tapi nan hakikat Allah nan punyo sifat. Jadi, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, itu adalah sifaik ma'ani, adolah sifaik Allah, bukan sifaik kito. Jadi, nan kito ko baa? Jo kudaraik Allah mangko ka kuaso kito. Jo iradat Allah mangko ka bakandak kito. Jo hayat Allah mangko ka iduik kito. Jo ilmu Allah mangko ka tahu kito. Jo basar Allah mangko maliek kito. Jo samak Allah mangko mandanga kito. Jo kalam Allah mangko barkato kito. Jadi, nan kito tu nan mano? Tu nan mati tadi. Dek awak dasar mati, kini lah nampak awak bantuak iduik. Tolong dek awak, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikanlah dirimu sebelum kamu mati. Baa caro mamatian diri sabalum mati? Tu mah tadi. Adam ko tadi indak ado inyo punyo doh. Pulangan baliak dek awak takatun, sipaik nan tujuah tu Allah nan punyo, pulangan samaso iduik ko kapado Allah. Manjalang aja sampai bilangan sudah, urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik. Lah mati awak sabalum mati. Aja sampai nanti, manapek juo awak lai, ibuk bapak. Kesimpulan baa? Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Samak Allah, samak aku, samak Allah sandirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Pak, Pak, aia ko baa rasonyo? Amba. Sudah diagiah gulo dikacau, baa raso aia? Aia nan manih ko gulo? Aia nan manih gulo? Batanyo tadi gulo ko, aia ko baa rasonyo? Amba. Diagiah gulo dikacau. Cubo diraso baliak. Manih, nan ambo tanyoan, aia nan manih atau gulo? Mano nan iyo? Sabagian mangecek aia, sabagian mangecek gulo. Lah sajaleh-jaleh tu nyo jawok kecek ambo tadi. Aia ko raso apo, cek ambo? Amba, kecek. Sudah tu batuka lo pangana baliak, manih, kecek. Nan manih gulo. Anyo urang mangecek aia manih. Nan aia ko aruih tahu di untuang. Walaupun awak dikecekkan manih dek urang jan ongeh. Iyo toh? Nan hakikaik manih adolah gulo. Nan dasar aia ko amba. Nan kito ko mati. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Kok rancak wak kecek urang, kok mandanga kecek urang, kok pandai mangecek jan ongeh. Itu adalah sipaik Allah nan tajali di diri awak, bagaikan sipaik manih gulo nyato ka dakek aia. Aruih tahu aia ko dek diri. Kok mentang-mentang awak manih, bakicuah urang, bakecek awak nan sabana manih. Nan manih aia, nan sabana manih adolah gulo. Ako lanyok malanyok kaji. Nan aia malanyapkan zat gulo, nan gulo malanyapkan sifat aia. Ciek malanyapkan zat, ciek lai malanyapkan sifat. Kalau aia nan dilanyapkannyo apo? Zat gulo. Tadi nampak putiah, kini ilang, manjadi cair. Kalau gulo, a nan dilanyapkannyo? Sifat aia. Tadi amba, kini manjadi manih. Kok diraso manih, walaupun ndak nampak tubuah gulo, pasti di situ ado gulo. Jan ditanyo jo lai. Iko lah abih aia manih sagaleh, batanyo lai bagulo ko. Mukasuik e baa, kalau lah tipo di sipaik Allah, jan ditanyoan jo lai baa bantuak zat Allah. Sabab Allah mangecek, "Tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati." Tafakurlah kamu pado sifat Aku, jangan kamu tafakur pado zat Aku. Sipaik Ambo pikialah, tapi nan zat Ambo jan. Sabab nan Allah tun, "Laisa kamitslihi syai'un, wa huwas samiul basir." Ah, itu. Lah mangantuak? Lah jam bara ari ka? Yo, ko ado nan mangantuak, buliah lalok. Ko payah na lalok di sinan, muko malapang kalau ndak malu. Buliah. Ciek lai, kok lalok jo di situ, nan kawan jan dibawo. Kok dibawo, kawan mambawo sado, beko lalok ka sado jo. Ah. Jadi, dima Muhammad wakatu itu? Di limbago Adam lataknyo, barupo nur samato-mato. Kemudian turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Nabi Nuh. Labiah tsunami 7 bulan, Nabi Nuh ndak baa-baa doh. Karano di dalam dirinyo ado nur yang bernamo Muhammad. Tanang jo Nuh nyo. Kemudian turun lo ka bawah, tibo ka dakek sulbi Nabi Ibrahim. Dicampakkan Nabi Ibrahim dek Rajo Numrus ka dalam api, sahalai bulu Ibrahim indak tabaka. Ko tahan api namonyo ko. Karano baa? Di dalam dirinyo ado nur yang bernamo Muhammad. Malahan, wakatu Ibrahim masuak api, Allah bapasan ka dakek api ko. Ko tolong danga-danga ko, Pak. Ko kok dapek ko nan ambo baco ko, ko doa tahan api ko. Tibo di rumah beko iduik kompor gas, cuboan tangan tu beko. Ma nan kecek Allah, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api dingin, jadilah engkau penyelamat Ibrahim. Sanang Ibrahim masuak api tu. Malahan nan karamaik bana, kayu nan dibaka dek api ko tumbuah dalam api ko. Babuah lo inyo dalam api ko. Masak lo buahnyo, dimakan lo dek Ibrahim sadang tabaka tu. Tu karamatnyo karajo Allah, kalau nur yang banamo Muhammad talatak di sulbi awak. Ako doa tahan api. Alun pandai awak baco doa ko. Kemudian turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Nabi Ismail. Sahari samalam Ibrahim maasah pisau, nyo dabiah Ismail di Mina, ciek lubang pori-pori indak putuih. Baa tun, karano di sulbi Ismail ado nur yang barnamo Muhammad. Ko kajinyo dipahek mato babeliang, digandam dak basah, dipanggang dak anguih, tahan basi namonyo, ko pakai Muhammad. Oh, ndak pandai wak mamakai tu doh, Buya. Iko jo apa dahulu ah. Wajjahtu wajhiya, mandi di Lubuak Tarok, kanai batu ndak baa, kanai ladiang ndak talok. Ah, iko jo lah dulu. Ko dipakai dulu. Lah dapek, cuboan beko. Luko, ubek sorang. Yo kan awak nan makuaknyo mah. Bukan doa nan indak mampan, barakaik alun tibo. Akhirnyo baa? Turun-turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Abdullah, ayah Nabi. Sewaktu Abdullah mambawa nur yang bernamo Muhammad ka ma pai, Abdullah terkenal orang yang tertampan di Jazirah Arabiah. Seluruh urang padusi kanai ati ka dakek Abdullah. Untuang lah mati e kini, Pak. Kok iduik e bamain e kamari, mati pajak kito dibuek nyo. Tuangnyo lah mati. Ah. Kama jatuah ko, Kak Abdullah? Pakasiah jo pamanih. Indak anak gadih jo nan kanai ati doh, urang tuo gai. Ndak tahu diuntuang. Lah jaleh tuo panganai ati lo tun. Anak ketek kanai lo atinyo. Sahinggo manikah Abdullah dengan Aminah, marawuang anak ketek ko manangih. Ditanyo dek ayah, "Nak, bato manangih?" "Abdullah lah dapek jodoh, Yah." "Iyo ko dapek jodoh, au buang nai jo angkau, Nak. Angkau kan ngenek baru." "Iyo ko ngenek, Nak, Yah. Pi awak manangih, awak mancaliak Abdullah tu lah dapek jodoh." Kiro anak ngenek ko Siti Khadijah. Mangecek Khadijah ko, Pak, "Dialah Abdullah. Ndak dapek dek ambo angkau, anak angkau den aka nanti." "Di kalau ndak dapek ayah, eh? Kalau ndak dapek ayah, eh? Kalau ndak dapek ayah, eh?" Calah anak anyo mudo dari ayah, eh? Kironyo lai makbul doa Khadijah. Sudah berumur 40 tahun, sudah janda. Memperoleh anak satu orang namanya Halah, menikah dengan seorang pemuda yang ganteng, umur 25 tahun. Dialah baliau Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali dapek cito-cito tu nya. Bara tuo Khadijah? 15 tahun. Jadi, kalau ndak dapek ayahnyo, anak gai. Dari Abdullah dipindahkan ka dakek rahim Aminah. Pindah ka rahim Aminah, yang Muhammad ko ndak manggaduah di dalam paruik. Ko kito ka banyak macamnyo ndak, ibu-ibu? Kalau lah tibo hamil tu, mulai do nan maludah jo karajo. Siang maludah, malam maludah, diludah nage talingo suami e. Weh, tasasak maludah, malam suami e tidua mangendiang. Pai awak ka kamar mandi, maludah ka WC, kiro talingo suami tu bantuak lubang WC nampak dek. Hanyo ludahi. Ha. Ludahi. Manga kau aja? Yo, wak capek siko kalau ka WC lamo bana. Ado nan ndak makan sagarajo. Siang makan, malam makan. Manyasah di dapua raso ka lamak lo sabun tu. Nyo gigik abih saparo, anak kain banyak jo lai alun basasah. Ado lo panganduangan namo e tu. Di rumah suami e berang e, pai suami e bangih e. Panganduangan namo e tu. Apo? Imau. Tantu ka ibu-ibu nan ambo tanyo nyo, sabab awak nan biaso kan. Nah, di rumah awak bangih, Pak. Pai awak berang e. Abaka lai. Yo, kok basobok takah tu di janjang jo awak tidua lai, Pak. Pai bana indak, ka rumah bana indak lo. Sedang-sedang saja. Tapi nan Siti Aminah, nan iko ko ndak ado. Lah sampai amil 2 bulan, datang kabar pahit dari kota Madinah, suami tercinta telah meninggal dunia. Caliak dalam kitab Barzanji. "Walamma tamma min hamlihi sahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati Abu Abdullah." Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyyin min taifatin Najjariyah, wa makatha fihim sahran saqiman yu'anuna suqmahu wa saqawahu. min amri syahran. Takala sempurna Nabi Muhammad 2 bulan dalam kandungan, tuwufiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah, diwafatkan di Madinah Al-Munawwarah akan ayahnya Abdullah. 2 bulan baru dalam kandungan. Singkek carito, lah sampai amia 9 bulan. Sadang lalok Aminah, bamimpi datang roh Nabi Isa. "Wahai Aminah, patang Akad malam Isnain angkau ka malahirkan." Tamanuang Aminah. Apo nan ka dilahian paruik ka ampihnyo? Lah 9 bulan amil nan paruik, tetap ketek. Caliaklah rawi partamo, nanti urang siak badikia. Ado tu. Hamalathu ummuhu Aminah. Falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wakatu Aminah amil, ndak panah maraso barek, ndak panah maraso sakik. Barek ndak ado, sakik pun indak. Ah, cubo bayangkan. Itu kelebihan Muhammad. Jadi, nan ka dilahian ko apo? Karano berbeda pengandungan Siti Aminah dengan ibu-ibu kebanyakan. Kalau kito mangko gadang paruik ibu-ibu, nan kito kanduang limbago Adam. Semakin gadang limbago, semakin gadang paruik kito. Kalau Aminah yang dikanduangnyo nur yang manompang di limbago Adam. Sedangkan nur itu ndak mampagadang tampek, ketek tamuek, gadang pun tamuek. Contoh, ambiak karuang duo. Ciek karuang diisi jo rumpuik. Samakin banyak rumpuik diisi nan karuang, samakin gadang. Ambiak karuang ciek lai, cibo disegi jo senter. Lai batambah gadang karuang ko. Ambiak cayo senter nan gadang ciek lai. Batambah gadang karuang. Ambiak nan lampu sorot, ado ka karuang ko. Lai batambah gadang karuang ko. Baranya gadang cahayo, nan karuang ko tetap ketek dan kampis. Baitulah hadis badalia kato bamisa, pangandungan antara urang kabanyakan dengan Siti Aminah. Ko kalabiahan Nabi Muhammad. Jadi, tubuahnyo dari dima? Dari nur, dari cahayo. Ciek lai manandoan tubuah Nabi ko dari cahayo, cibo danga. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura zilluhu fi syamsi zu fatani. Hatinya tidak pernah tidur, hanya matanya yang terpejam. Tak pernah dilihat bayang-bayangnya di tengah terik matahari. Jadi, Nabi ndak ado pakai bayang-bayang di tangah matoari dah. Ko ado hari kalam di senter tubuah Nabi, yang cahayo senter tibo jo ka dindiangnyo. Nah, Nabi ndak pakai bayang-bayang. Itu tandonyo tubuahnyo dari nur. Kemudian bukti ciek lai. Katfahu qad allata qauman iza jalasu indal wiladati sif yaza bi mukhtatani. Dua bidang bahunya selalu tinggi apabila dia duduk dengan sesama, dan dia sudah berkhitan semenjak dari dilahirkan. Jadi, Nabi ko saduduak dengan urang banyak, bidang bahunyo ko tinggi daripado urang. Kok dicaliak dari jauah, kurangnyo 2 meter. Kironyo ado urang nan tinggi 3 meter, tapi saduduak dengan Nabi, nan bidang bahu Nabi di ateh bahu urang nan 3 meter tu pulo. Kironyo ado raksasa. Raksasa ko tingginyo 5 meter. Tapi saduduak dengan Nabi, nan bidang bahu Nabi tetap tinggi lo daripado bahu raksasa ko. Iko manandakan tubuah Nabi ko nur, ndak bisa diukua bara tinggi bara gadangnyo. Jadi kini Nabi tu lah maningga. Maningga Nabi baa? Danga kecek Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama pewaris Nabi. Jadi, kok ulama pewaris Nabi, baa mangko ulama ko ndak bisa bahue tinggi-tinggi? Dek indak bisalah, mangko disampa pinggue jo kasua duduak. Supayo tinggi bahue daripado urang banyak. Itu namonyo litakrim, untuk memuliakan. Di dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah, Rasulullah pernah bersabda, "Akrimul ulama'a, fa innahum warasatul anbiya, wa man akramahum, faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan olehmu ulama, sesungguhnya ulama itu pewaris Nabi. Siapa yang memuliakan ulama, dia telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Jadi, kok ndak memuliakan Allah jo Rasulullah, awak tolong muliakan ulama. Jadi, Nabi Muhammad ko bukan main. Kok dikaji baa nan Nabi, ndak wajar manusia ado banyak malecehkan Nabi, merendahkan Nabi. Baliau istimewa. Istimewa. Apolagi malam Maulid Nabi ko. Kecek Nabi, "Man azzama maulidi, wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Siapa yang membesarkan hari kelahiran aku, wajib aku beri syafaat nanti di hari kiamat. Syafaat ko apo? Pertolongan dari Rasulullah. Ma contoh, iko ado hadis kudusi. Ado nanti di hari kiamat, segerombongan umat Nabi dibao dek malaikat Malik ka narako. Entah tamasuak urang Air Moring, entah masuak dari Curup, entah sato dari Arga Makmur, entah tibo lo daripado Ketahun, entah, nan pokok umat Nabi Muhammad. Badoro dibao ka narako. Sadang bajalan, basuo dengan Nabi. "Eh, Malik, ambo caliak nan angku bao ko, ko umaik ambo takah ko." "Iyo, Muhammad." "Kama babao?" "Kalau ambo mambao, tantu ka narakonyo." "Baa mangko dibao ka narako?" "Lah ambo timbang tadi, Muhammad. Kironyo barek doso daripado pahalo, tu mangko diopor ka narako." Oh, ndak amuah diopor-opor jo doh Malik. Ambo cubo ambo tes dulu. Ako hebat, sia banyak berselawat ka Nabi. Dimasuak ne dek Nabi sakunyo ka dalam kantongnyo, dapek dek inyo sorban atau samiri, inyo latakkan ka ateh kapalo umat ko. Sudah dilatakan, tolong timbang baliak Malik. Ditimbang dek Malik, kironyo tahangkek doso, barek pahalo. Ah, kalau itu ah, ko dibao-bao jo, berang malaikat Malik. "Wahai Muhammad, engkau curang ya Muhammad, engkau pengacau. Ini kiamat. Kiamat itu ndak ada tolong-tolongan." Anak kecek Nabi, "Wahai Malik, ini umatku. Basah bibirnya semasa hidup di atas dunia, berselawat kepadaku, bermohon kepada Allah. Sekarang pertolongan terakhir dariku, apapun alasannya, aku tidak terima." Jawab Malik, "Wahai Muhammad, engkau saya laporkan kepada Allah. Tafadhal, silakan, saya tunggu." Malapor Malik kepada Allah. Ado spesial tampek munajatnya. "Ya Allah, ado siko mangacau, curang, namonyo Muhammad. Lah sudah jaleh umat masuak narako, nyo bantu-bantu. Firman Allah, "Wahai Malik, katakan kepada Muhammad dengan kata yang sebenarnya." "Siap, ya Allah." Babaliak Malik. Tibo di tampek kajadian, kironyo urang nan banyak tadi indak ado lai. Tingga Nabi jo sorang tagak lai. "Ma urang banyak tadi, Muhammad?" "Lah ambo suruah masuak sarugo. Kan lah batimbang tadi mah, banyak pahalo daripado doso, ajo lai." "Memang angku sabana-bana curang, ya Muhammad. Memang engkau benar-benar pengacau. Lun jaleh duduak tagak, umat lah engkau suruah jo ka sarugo." Akhirnyo Nabi manjawab, "Wahai Malik, kalau kamu tidak menyukai umatku masuk ke dalam surga, biar aku ganti mereka masuk ke dalam neraka. Laporkan ke Tuhanmu, aku siap menerimanya. Dia ambo masuak narako." "Siap," kecek Malik. Malapor Malik kapado Allah. "Ya Allah, kironyo urang banyak tadi lah disuruah dek Muhammad masuak sarugo. Terus, nan kecek Muhammad tun, dia inyo ganti umatku untuak masuak ka dalam narako. Kok takah tu angku nan pangacau namo tu, Malik." "Manga ambo lo nan mangacau, Tuhan, Muhammad lah nyo." "Tahu ndak engkau, Malik? Muhammad itu tidak akan dimakan api. Kalau dia masuk ke dalam api neraka, maka padam seluruh api neraka. Kalau lah padam api narako, tantu urang kapia galak-galaknyo. Ndak taraso angek dalam narako lai." "Ah, jadi baa caronyo lai, ya Allah?" "Terserah Muhammad itu ke mana saja umat dia bawa. Kalau surga, kata Muhammad, aku mempersilahkan umatnya masuk ke dalam surga." Inilah yang dikatakan syafaat. Ko nan ka kito arok nanti. Sabab awak di ari kiamat tu, Bu, ndak ado badunsanak doh. Arato banyak nan kini, ndak bisa dipanggakan doh. Oh, anak awak santiang, anak ko ndak tahu di awak, awak ndak lah tahu di anak doh. Caliak akhir surah Luqman. Tu zaman nanti. Dalam Quran caliak. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari ini tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dipandang oleh Allah, mampu kito manyalamaikkan hati kito dengan maisi zikir Allah, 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 Allah. Insya Allah, tu nan dipandang dek Allah. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak memandang kepada rupa kamu dan harta kamu, tapi yang dipandang oleh Allah adalah hati kamu dan amal kamu. Hati nan dipandang dek Allah, amal yang dipandang dek Allah, nan bantuak jan ka dipanggaan ka Allah Ta'ala tu, ndak paguno dek Allah. Kana guno dek inyo nan mambuek. Jadi, malam lahir Nabi ko sangaik mulia. Di dalam kitab Hawasyi Syarwani ala Tuhfatil Muhtad, Hasyiah li Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, pernah dijelaskan, "Inna afdalal lailati lailatul maulidi syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i." Sesungguhnya malam yang sangat mulia, yaitunya malam kelahiran Nabi, kemudian baru malam Lailatul Qadar, kemudian baru malam Jumat, kemudian baru malam Isra. Tapi yang pertama adalah malam kelahiran Nabi. Kenapa seperti itu? Dijawab oleh Syekh Al-Imam Nurussalam dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Beliau berkata, ada tiga alasannya lebih mulia malam kelahiran Nabi ketimbang daripada malam Lailatul Qadar. Walaupun di dalam Quran Allah mengatakan Lailatul Qadari khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Walaupun seperti itu, tiga alasannya lebih mulia malam kelahiran Nabi. Yang pertama, malam Lailatul Qadar turunnya malaikat, sedangkan malam Maulid Nabi lahirnya Nabi Muhammad. Sedangkan Allah mengatakan ke Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, jikalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Jo malaikat ndak ka dibuek doh, kalau ndak ado Muhammad. Tu satu. Yang kedua, malam Lailatul Qadar anugerah Allah untuk Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, orang yang dianugerahi tu bana nan lahia. Jadi, alhasil, andaikan tidak ada Maulid Nabi, tidak akan terjadi yang namanya malam Lailatul Qadar. Yang ketiga, malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam kelahiran Nabi, rahmat Allah bagi semesta alam. Lihat dalam Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat sekalian alam. Itu kalabihan memperingati kelahiran Nabi. Jangankan kito nan Islam, orang kafir pun dapek jo keringanan azab kalau memuliakan ari lahir Nabi. Contoh siapa? Abu Lahab. Paman Nabi, musuh Nabi, mulai Nabi lahia, inyo merdekakan budaknyo Suwaibatul Aslamiyah. Nyo suruah budak ko manyusukan Nabi Muhammad, karano gambiranyo anaknyo lahia. Kan jaleh tu urang kafir Abu Lahab, ado jo baru keringanan azab. Ado baru. Sebagaimano yang dikatokan oleh Al-Hafiz Samsuddin bin Muhammad Nasiruddin Ad-Dimasyqi. Baliau pernah berkata, "Iza kana haza kafiran ja'a zammuhu, bitabat yadahu fil jahimi mukhallada, utiya annahu fi yaumil isnaini daima, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada." Jelas-jelas Abu Lahab orang kafir, dicaci maki oleh Allah dengan firman-Nya, "Bitabat yadahu fil jahimi mukhallada." Celaka dua tangan Abu Lahab, dia kekal di dalam neraka jahim. Tapi apa? Utiya fi yaumil isnaini daima, selama-lamanya khusus hari Senin, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada, diringankan azabnya karena dia gembira menyambut kelahiran Nabi. Satiok hari Senin. Baa caro ringannyo? Masuak hari Senin, kalua aia di celah jari Abu Lahab dalam narako tu. Nyo minum aia ko tadi, pina aia moring doh. Ako aia nan aia apo ko lo? Tangan ko lo, jo salapan sako lo. Lah. Ndak taraso dek inyo angek narako lai. Bisa nyo galak, dingin raso dek inyo. Lah habih Senin masuak Selasa, kariang aia ko tadi, inyo manangih sajadinyo tabaka di narako jahim. Cubo bayangkan, pas tibo hari Senin, kalua lo aia ko baliak. Bagitulah salamo-lamonyo, utiya annahu fi yaumil isnaini daima. Secara berkekalan. Alai urang kafir tu. Apolagi awak urang Islam. Kan itu, ah. Dek memperingati Maulid Nabi. Yakin tu, ibu bapak? Ibu bapak yakin, kami pun paliang yakin. Baa paliang yakin? Kalau menurut tafsiran dengan kejadian kami pagi tadi, banyak tu dari kampuang mangirimkan ka dakek ambo WA. Kejadian sungguh luar biasa. Kalau dicaliak oto hancua caia, kok indak bana hancua manusianyo, paling kurang patah-patah. Sabo kami kalua dari oto tu, posisi oto ko kaampek rodanyo di ateh. Awak di dalam. Nan paliang rancak bana ciek lai ambo tampek kalua. Lah bakatuik pintu tu, kalua ambo di sinan lah tibo di lua, ambo caliak di ma tampek kalua ambo tadi. Ambo caliak tampek kalua ko ketek ja. Ndak bisa awak lalu doh, tapi situ lo awak kalua tadi. Abak pakai, oh, apo tu, kaco. Alhamdulillah awak. Itu bah, karena memuliakan hari kelahiran Nabi. Indak jo yakin kapado Nabi, takah ko bantuak e, mintak jo lah mati lai. Takah tu yo kaji tu nyo tu. Cubolah bayangkan. Cubolah bayangkan. Baputa-puta, bagolong, soh, ado jo, baliak ciek lai. Labiah 60 meter. Bayangkanlah. Mo, itu ah, ndak ado acok ko mancaliak HP, tapaso acok kano kiriman. Iko sungguah luar biaso ko. Takah ko bantuak e. Nan ditanyoan urang lai ado nan iduik. Keceknyo kok mati. Alhamdulillah, lai iduik kasadonyo. Ko nan tibo kini ko nan iduik jo kanyo ko. Ambo tanyo kawan, lai rancak jo jalannyo. Makan lai batambuah tadi, nak lai. Alhamdulillah. Kan itu ah. Nan kecek jamaah dan keluarga, yang pantiang awak salamaik. Kalau nan oto bengkenyo banyak, tapi kalau awak usak bengke ndak ado doh. Kan itu. Aksesoris awak ndak ado, onderdil e ndak lo ado urang bajua. Itu. Jadi kini yakin awak kapado Allah. Kalau yakin ka Nabi, awak disalamatkan. Dicubo awak dulu. Urang siak badikia, dek acok mambaco sejarah Nabi, baa kemuliaan Nabi dalam kitab Saraful Anam, dicubo tadi dek Allah Ta'ala. Iyo apo indak? Alhamdulillah, salamat. Seorang tuanku mangaji, mangaji, muliakan Nabi, muliakan Nabi, sabar, sabar, diuji oleh Allah. Alhamdulillah, diselamatkan dek Allah. Yakin kito? Itu yakin kapado Allah. Alhamdulillah, caramah langsuang. Insya Allah nanti Saraful Anam taruih. Yakin kapado Allah. Nyo kalau iyo ameh, iyo dibaka dulu. Baubah apo indak? Kan itu ah. Kok banyak ubah e? Ako ndak ameh ko dah ko. Itu. Yakin kito ibu bapak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu. Kemudian, ko nan tantang kelahiran Nabi. Anna iblisa ranna arba'a rannatin. Sasungguahnyo setan iblis ko panah manangih ampek kali. Yang partamo, hina lu'ina, takalo dikutuak dek Allah manjadi ubilih, karano enggan sujud kepada Adam, aba wastakbara wa kana minal kafirin, manangihnyo ka dikutuak. Padahal iblis ko alim ko, Pak. Pernah manjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Tapi alun iblis namonyo lai, Azazil namonyo. Dikutuak dek Allah manjadi iblis, nyo manangih. Nan kaduo iblis manangih, wa hina uhbita, takala diturunkan dari surga bersama Nabi Adam jo Siti Hawa. Yang katigonyo manangih, wa hina wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, takala dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang lain lahir, iblis ndak panah manangih doh, Pak. Tapi Nabi Muhammad lahir, manangih iblis. Cubo bayangkan kelebihan Nabi. Yang kaampek iblis manangih, wa hina unzilatil Fatihah, takala diturunkan surat Al-Fatihah. Ayat nan lain turun, ndak manangih iblis doh. Tapi surek Al-Fatihah turun, badialog antaro Allah dengan Muhammad, iyo marawuang setan ubilih. Itu mangko satiok kito mulai dibukak dengan Al-Fatihah. Tu nan Ummul Quran namoe. Bat, tutuik beko, ditutuik lo baliak dengan Al-Fatihah. Supayo jauah ubilih dari awak. Tapi kalau ndak ingin manjadi ubilih, ndak usah jo baco Al-Fatihah. Sia nak ndak jadi ubilih, tunjuak tangan. Tun. Tu kalabiah Nabi. Jadi, dek awak nan basamo, ibu bapak, yakin, ainul yakin awak. Apolagi di dunia kini. Yo nak? Dunia kini ko akidah dipakuaik. Ya, ko ado lo mangaku manjadi nabi baru. Ahmad Musaddiq mangaku manjadi nabi dapek wahyu di Bogor. Tu ado lo di Jawa agamo baru Jasun, Jawa Sunda. Diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin nabi, baa lo bunyi basalawat ka Tugimin. Ya Habibi, ya Tugimin. Tempang jo bunyi Tugimin nabi. Apolagi masuak sumbayang tarawiah. Allahumma salli ala Sayyidina Tugimin. Ah, bunyi kati. Dak elok jo dah. Ah, itu mangko awak ekstra hati-hati. Ko di dunia kini, kalau ndak hati-hati, awak kanai. Iyo tak? Ado panah kecelakaan di lalu lintas. Kapalo pacah, banak kalua, mati di tampek. Urang banyak datang baduyun-duyun. Di sela kedatangan orang banyak, datang seorang wartawan. Oknum wartawan ko mintak lalu di muko panuah, lalu di balakang panuah, indak bisa dapek lalu. Kasudahnyo oknum wartawan ko mangecek, "Saya ini bapaknya korban, kasih saya lewat." Mangaku bapak korban supayo dapek lalu. Ah, kecek urang banyak, "Agiah lalu, ayah korban lah tibo." Pas tibo oknum wartawan ko dakek korban, pucek wajah wartawan ko. Baa mangko pucek? Kiro e nan mati tu baruak. Baruak nan mati ko. Tapi awak lah talonsong mangecek, "Saya ini bapaknya korban." Ah, lansuang diangkek di tapi labuah tu manjadi bapak monyet. Kanapo? Karano inyo ndak ati-ati. Takawak ati-ati lah sia nan mati ko. Kuliah mak dapek lalu, ah, kasih saya lewat, saya ini bapaknya korban. Kiro nan mati ko. Ah, lansuang diangkek manjadi bapak monyet. Tu awak ati-ati. Apolagi kini nak, caliaklah corona. Baliau ndak ado banampak, tapi terkenal. Umua sangenek barunyo, tapi viral di dunia. Sia nan acok manyabuik corona, kanai corona. Baa mangko kanai corona? Kecek corona tu nyo kanai ati urang ko ka inyo. Dek acok manyabuik e, tu mangko tibo e. Di awak baa, corona ko dituka dengan Allah, Allah, Allah. Imbau Allah. Ya Fatahu ya Asir, ya Kafi ya Wakil. Ya Fatahu ya Asir, ya Kafi ya Wakil. Ya Fatahu ya Asir, ya Kafi ya Wakil. Insya Allah diimbau. Kana corona. Mandoa awak, ko dapek wabah ko capek pai. Kan iyo nak? Ko alhamdulillah kini kan dek lah ongga ko. Mangko nampak bantuak kito sado e. Ko indak ado ongga corona ko lai tibo, tapi indak babantuak amek dah. Baa ka babantuak, iduang dak nampak, muncuang indak. Nan biaso iduang angok e ka bawah malapuih, kini ka ateh. Ambo apolagi bakacomato ko. Satiok pakai masker, tapaso kacomato balap. Sabab angin ka ateh pai e. Ndak ka bawah doh. Ambo caramah ka Medan. Dari Medan taruih ka Jakarta, dapek pesawat ko delay. Bara lamo tu ambo mamakai masker. Dilatang ka daguak lai aman mangok, talingo lah nan di bawah turun. Ah, baa ka lai. Kasudahannyo, tibo ambo di ateh pesawat. Pas pesawat tu alah naiak, ambo tangga masker tu. Tibo pramugari. "Pak, pakai masker, Pak. Ini wajib masker." "Alah tadi," cek ambo. "Tadi alah. Sekarang wajib, Pak, pakai masker." Kasudahnyo berang ambo ka pramugari tu. "Kalau Anda tidak menyukai saya melepas masker, turunkan saya sekarang juga," cek ambo. Ambo tagak lo di dindiang tu, dipacik di tangan ambo. "Jangan lagi, Pak, jangan lagi, Pak," je. Ko pesawat lah naiak ko. Tapi cameh. Jadi, salamo ko ambo naiak pasawat, sakali ko lah baru nan kanai pacikan dek pramugari. Tapi, jan salah paham, Pak. Bukan ambo nan mamacikan, ambo kanai pacikan. Nah, jan salah paham. Ah, ko batuka-tuka lo bako. Ah, jan dituka. Ah, sakali tu baru. Cameh mancaliak ambo mambua turun. Apa inyo lari lai, ambo ambiak masker, ambo andok dalam saku. Ambo lalok lai. Bilo jago lah ampia tibo jo pengumuman, "Bersiap-siap, kita akan sampai di Bandara Soekarno-Hatta." Mako manjago. Ambo patuah lo maambiak masker ko baliak. Ah, anyo masker ko ado lo kalabiahnyo. Kalabiahnyo ado. Indak nak mangosok gigi awak saminggu babisiak jo urang dah bahagia dah. Ko lo kalabiahnyo. Mamakan jariang awak mamakan patai mangecek jo urang. Atutuik je lah masker, aman. Atu kalabiahnyo. Di kok kurang-kurang ge mambali gosok gigi, eh. Pakai jo masker acok-acok. Insya Allah salamaik. Ado lo kalabiahan. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian mangko kito ekstra hati-hati dan betulkan akidah karano kito ka mati. Iyo ka mati kito. Iyo ka mati, Ibu. Iyo ka mati. Batua lah ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati, iyo batua. Ba bantuak urang ka mati ko, Buya. Iyo bantuak awak ko batua, eh. Pastakah ko bana? Lah nampak tandonyo, alah. Manyo tu. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, diresek uban lah banyak manabuang, gigi lah banyak nan guguang, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, di bawah duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah maangok-angok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak. Tu lah ampia-ampia tu, Ibu. Iyo, mano nan maunjuak, jan diubah lo lai. Ambo kan ndak managah maunjuak doh. Ambo mangecek tando-tando ka mati. Ndak managah maunjuak doh. Maunjuak jo lah, iyo panek ka dia. Iyo, nan mati ko ka ndak dapek dari awak. Kadang ibu-ibu dahulu mati. Ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu dahulu. Ndak dapek, ndak dapek tu doh. Piang jaleh sasampai aja mati. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal lah sampai, diterakhirkan sesaat tidak bisa, didahulu pun indak. Pas. Ko nan tibo kini, ko nan alun sampai aja, jago-jago. Kok lah sampai ajanyo ko, ndak takatalok ge dinyo tibo siko. Picayolah. Ado di pangka lah. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Abih kan? Baju baru batang ko lai babawa masuak kubua. Talakuang baru batang ko. Sipatu tinggi tumik nan babali wakatu alek si anu batang. Babawa masuak kubua. Reben baru nan babali batabuik di Piaman batang ko. Babawa masuak kubua. Indak itu jo nan diambiak dek urang lah. Seluruhnyo. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Abih lo. Kadang-kadang alun tarakik mati lai. Ka baru. Lah diansua dek kawan maambiak. Kiro sudah diambiak dek kawan, iduik baliak. Yo, baa lai, Pak. Pakailah kaduo lai, Pak. Mangai iduik, eh. Awak takah tu lo, Pak. Pak. Ko namo ibu-ibu juo ko doh ko. Alah ko. Sudah ambo lai. Alun, Pak. Ko kito lo lai, ha. Iyo lah ciek, Pak. Ah, kan lain. Namo ibu-ibu jo doh. Antaro pindah ibu-ibu ka apak dibatasi dengan minum saketek dulu. Pak. Bunyi kancia main kajang-kajang bunyi. Di siko manjawab ciek tu manjawab lah sudah ciek. Kadang-kadang, Pak, alun tadakek awak mati lah. Sakik jo kito baru, Pak. Lah mulai maranggang isi dunia ko jo awak. Sakik baru. Contoh awak sakik, bajalan babembiang, ka aia ndak bisa sorang doh. A nan kecek urang umah ka awak, Pak, Jo, kok di lua jo Ajo lalok baa? Pak. Baa ko basuruah Ajo lalok kalua? Iyo kok datang beko sanak famili, kamanakan mancaliak Ajo, kok sagan e masuak ka dalam kamar. Jadi di lua jo Ajo lalok. Kan lai batua kecek urang rumah tu nyo ndak, Pak? Kan lai, walaupun batua, Pak, tapi awak lah topor kalua. Ko mulai ka. Lah maunjua tubuah samalam di lua. Bisuak sore, urang rumah tibo lo baliak, "Jo, anak wak banyak, tamunyo banyak, sahinggo Ajo taganggu nampak dek awak. Kok di dapua jo Ajo lalok, Pak?" Jadi, kecek awak dakek ka kamar mandi, kan yo? Ah, kok ka diopor jo sakali lai, Pak? Ka balakang rumah awak lalok lai. Sabab rumah nan paliang kudian dapua ko. Kan iyo ndak? Cubolah, maunjua tubuah di dapua. Awak nan mambuek rumah, kini awak maranggang jo rumah. Maranggang urang banyak, maranggang andai tolan, maranggang rumah gagah, sia nan indak maranggang jo awak, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo jo awak doh, Pak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dipakawan samaso iduik di ateh dunia ko. Ah, kecek ibu, awak lah bajanji jo suami kapatang ko, Buya. Bilo? Samaso tampuak sadang bagatah dahulu. Ah, janji e, sehidup semati. Ota ajo tu nyo ndak ado. Malahan awak diagiah pantun ciek. Ah, pantun e, sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Nyo agiah sapu tangan warna pink ciek. Ako nan baidu-idu ka lalok. Bakecek onde harum e. A nan harum papuih salemo diagiah Ajo tu, Pak. A bagiah jo harum. Ah, itu. Tapi baa, nan mati juo nan ka matinyo. Nan ka dikubuan. Iyo tu. Contoh, urang umah ambo maningga. Tu ambo lo nan ka dikubuan. Ancaklah ambo mambukak cabangnyo. Kan iyo nak? Awak urang Siak ko kan murah nan lakunyo. Baa mako murah laku, karano ndak pamiliah. Nyo urang nan payah laku ko urang pamiliah salero. Kalau ambo sajak dulu ndak pamiliah doh. Bialah rancak nan pokok katuju di awak. Daripado buruak indak katuju. Nah, buruak jo nek eh. Iyo, samaso pakiah ambo dulu. Salapa-lapa paruik samba ayam ndak baa dek ambo doh. Pi sakanyang-kanyang paruik samba lado ndak doh. Iyo ndak pamiliah ka awak doh sajak dulu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi baa awak, samolah kito, Pak, ibaraik lapiak pandan. Baa lapiak pandan? Lapiak pandan jolong dibali talatak di ruang tamu, saluruah urang manyukoi. Tampek tuanku duduak mambaco doa. Kini lapiak lah mulai rusuah, talatak di suduik, di suduik. Lah tambuak sangenek babao ka dapua, paaleh bawang kunik sipadeh. Lah mulai tangga baambiak, lapiak bacampaan ka balakang rumah. Katuju tubuah samaso rancak dahulu, katuju dek urang banyak. Kini tubuah lah lusuah tacampak ka balakang rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, sia nan indak maranggang jo lapiak pandan, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Anak kecek pandan, walaupun ancua luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan dialah samo sakubua dengan engkau. Ako kawan nan ka dicari dek awak. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Iyo, jo Allah awak samaso iduik, jo Allah pulo awak pulang nanti. Insya Allah salamaik. Jadi dek awak nan basamo, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakan karangkiang, ambo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak campakan. Ndak amuah tacampak nan buruak doh, Buya. Tibo di rumah kalia lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Indak juo amuah ilang doh, Buya. Jo awak-awak gai masuakan ka dalam lubang tu. Insya Allah, atu ilang kasadonyo tu, Pak. Lah, jadi dek awak baa, paelok paham. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Elok-elok, Pak. Insya Allah salamaik. Lah, karano ado juo acara kito lai, ambo lah labiah sajam mangaji. Itulah kaji ambo dahulu. Kok ado nan batanyo, buliah. Tapi nan murah-murah. Nan dapek di ambo tanyoan. Kemudian batanyo ko ado manfaat, eh. Jan samo lo taka dahulu ambo mangaji di Batam. Lai batanyo, lai Buya, atun, sia nan manyunaik Nabi Adam? Nan manyunaik Nabi Adam nan ditanyo ne ka awak. Sadangkan ayah awak jo ndak tahu sia nan manyunaik ne dah. Ko Nabi Adam lo, siang-siang jo nan ditanyo ne. Jadi, Misalnyo, awak ko lagi rajin baamal, rajin sumbayang, rajin sagalo, lain-lain. Tapi, jo kaluarga awak ko sampai mati ndak ado basapoan awak kan. Nah, kalau untuak sarupo cako, yo, takana dunia, tapi kalau ndak ado urang sampai iduik, atau urang sampai mati, urang mah yo tidak sarupo. Nan pahalo ko tetap ado, pi ndak tibo ka awak doh. Tagantuang antaro langik jo bumi. Barati ndak tibo ka awak doh. La yadkhulul jannata man qati'a yakni qati'ur rahim, kecek Nabi. Tidak buliah masuak ka dalam sarugo urang nan mamutuihkan, yaitu mamutuihkan silaturahmi. Bukan pahalo ado, tapi ndak tibo ka inyo doh, tagantuang antaro langik jo bumi. Kok sampai nyo bakaelokan, ndak ka mambuek baru ka inyo doh, nan pahalo ko tetap langsuang diagiah ka inyo. Ndak muah doh. Taundur. Di kuadon indak bakasapoan, sudah iko ko bakasapoan lai. Yo, urang mukmin badoso. Yo. Jadi ambo beko sapo lo deh. Dia indak disapo lo ambo. Yo, ma tantuan tibo di siko mi anok-anok jo. Lah lalu-lalu di sinan tadi amang amik juo ni haniang je nya. Asalah sapo ke urang baru tibo mah. Sapo ke sanek, Buya, jawab. Kau sanang jo ati kami tu. Iyo. Iyo, ndak panah basobok dah di Piaman dah. Nah, Piaman kecek pi ndak panah sobok Piaman dah, dah. Iyolah. Insyaallah, ko pai pulang nanti, singgahlah di pondok pesantren kita. Nurul Yakin Sadaniyah, Kasiak Putiah Singguliang. Insyaallah. Nah, jadi tolong jo doa ibu bapak. Insyaallah, besuak urang Siak jo nan lain langsuang ka kampuang, dan ambo dijapuik dek urang di Bengkulu, langsuang caramah ka kota Bengkulu besuak. Tolong didoa, salamaik nai jan basuo nan indak diingini. Iyo tak? Ah, itu tu nyo tu. Anak ditanyo alai. Alah. Iyo kaduo-duo, eh. Kalau babaco tadi tu. Urang Siak pai ka kampuang, ambo taruih ka Bengkulu, tolong doa salamaik nai. Ah, babaco. Namuah salamaik sasorang aja doh. Itu insya Allah mudah-mudahan salamaik. Ha, itu doa. Jadi, pakaro indak basapo tu jo tanyo tu nyo tu. Ha, insya Allah, mudah-mudahan sudah ko basapo jo lah awak. Tapi kalau ndak basobok, ndak baa doh, indak basapo dah. Nyo nan badoso awak, indak basapo ko kalau basuo nyo. Kalau inyo di Piaman awak siko, ndak paralu dah basapo dah. Ha, itu mukasuik. Nah, ambo bisuak lah tibo di Bualuang, indak nak basapoan kito, insya Allah nak ka babaa dah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ah, itulah kaji dulu, ibu bapak. Mudah-mudahan sehat badan, panjang umua. Ambo yakin dan percaya ko. Mungkin apak-apak lah ado mancaliak YouTube bagai ka iyo nak ah. Ah, kok jauah awak itu jo caliak. Kalau lai kaji, kok ragu, jan disurah sorang. Tolong ditanyoan. Iyo toh? Jan disurah sorang. Beko ado ka kanan, beko ado ka kiri. Ah, payah awak dinyo. Ah, itu. Pi sabanyak nan didanga, nan diambiak, insya Allah lillahi ta'ala, itulah diizinkan seluruhnyo dunia dan akhirat. Mudah-mudahan berkah dek kito nan basamo. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.